Desde el 18 de diciembre del pasado año, el poeta Raúl Castañeda tuvo la feliz iniciativa de crear un grupo en WhatsApp donde también tuve el privilegio y la oportunidad de conocer a la poeta puertorriqueña Tania, con el objetivo de intercambiar nuestras concepciones acerca del hecho poético y promocionar la obra de los poetas de Puerto Rico, Perú y Cuba. El objetivo esencial era concebir un recital donde estuvieran representadas algunas de las voces ahora mismo más sólidas, más consistentes, más visibles dentro del panorama de la literatura de estos países. Agradezco en el plano personal y en nombre de los escritores cubanos que se han seleccionado para esta lectura esta oportunidad de poder comunicar y expresar cuáles son nuestras obsesiones, siempre a través de un lenguaje que debe ser preciso en la expresión de lo impreciso y no dejar margen a la casualidad, porque la poesía es misterio, es emoción, es síntesis. A fin de cuentas, le decía al poeta Raúl Castañeda que nos une lo mismo, el lenguaje. Por eso, una vez más, le agradezco mucho a Raúl Castañeda, ese poeta joven peruano, también con una voz bastante visible en su país, y a la poeta puertorriqueña Tania A. Ramos González Azula, por compartir juntos este espacio de poesía desde el idioma español para el mundo. Muchas gracias. Soy el poeta cubano Leimen Pérez y me da mucho placer compartir con ustedes algunos de mis poemas. Diario de Oscar Maxerat, fragmentos. Encontré este poema dentro de una madera del cuarto de Oscar Maxerat. Camino. Me es imposible dejar de caminar. En utopía descubriré todas las cosas y ninguna. El pensamiento de un prisionero es más peligroso que una granada en las manos de un niño ciego. Todos somos dominados y dominadores. ¿Cómo se transforma un hombre derrotado en un hombre libre? O viceversa. El pájaro con la cabeza vendada sabe la respuesta. Aunque cambien los paisajes, sigo en mi prisión mental. Tengo la sensación de que alguien viajó antes que yo a utopía. Es real, como el hacha con que voy cortando las raíces del lenguaje. En cada atajo, un pedazo de mí. En cada atajo, lee en el arroz lo mismo que la sangre lee en el cuerpo que nada puede escoger. Cuentan los restos duros, coágulos, cielo desgarrado, astillas que entran a la boca con la misma intensidad con que una raíz rompe el suelo huyendo de la naturaleza que se deja pinchar con la aguja sucia a la nación. Un cuerpo sin cabeza y sin extremidades, un tronco dañado, tierra abriendo la tierra donde crece Oscar Maxerat, el humano con menos cenizas en Auschwitz y en el Morro Cabaña. Los escogedores a veces no leen nada, entran y salen como autistas que se buscan a sí mismos y se encuentran en el hacha de talar la libertad. En la tierra abriendo la tierra cae en mí, cerrándose, cerrándome, lo mismo que la sangre lee. Tu cuerpo se llena de cosas inútiles, tu casa se llena de cosas inútiles, tu país se llena de cosas inútiles. El país que construíamos se quedó sin hierros, sin almas en el aire que puedan caminar por el aire, sin mezclas para fundirse, solo de obreros mutilados. Estuvieron demasiado tiempo en un hospital para infecciosos,
Las hormigas muertas buscaban los huesos de la nación en sus huesos. El país dejó de respirar. Está ocurriendo ahora. Digo lo que tengo que decir sin literatura. Amanece con violencia como el hacha que corta el lenguaje de las raíces. Anochece con violencia. Del bote de remo nace arena. Pensamientos inmóviles del gran hermano. Pensamientos podados crecen en todas las direcciones como un cáncer. Dejé mis huesos rotos en el suelo para cuando regresaran las hormigas. Deseaba en silencio llegar hasta el cuerpo agonizante del niño que su madre abandonó. Los disparos abrían la puerta al calabozo. Los gritos abrían la ventana del calabozo. Mis ojos se cerraban. El calabozo alcanzaba su vacío, hundiendo un tenedor en el hombre derrotado. Dios se abría en Dios. Al niño le pesaban demasiado los ojos. En mi prisión mental, mi dolor se volvía una habitación de 2 por 2 metros. Allí veía la naturaleza de la realidad desmoronándose. Cal de las paredes, cuerpo de cal. Hace 35 años había muerto mi abuelo. Veo el fracaso que es el ser humano. Ahora soy mi abuelo, su metáfora en el aire, su derrame cerebral apagándose, devolviéndole el dolor que va de una célula a otra. Soy mi abuelo. He aprendido el lenguaje de los que se despiden. Si tu mente intenta traicionarte, déjala libre. Las mejores mentes de mi generación alcanzaron en el estío la demencia. Al menos encontraron, como Oscar Maserat, la sombra que buscaban. Las peores mentes barrieron la época, como hicieron los pájaros muertos en el aire, comiéndoselo todo. Con rastros de otras vidas construíamos una casa en el camino. Oía las voces de mis muertos. Había perdido casi todo y fingía que miraba desde una ventana a utopía. Para quien tiene miedo, todo era una devastación. Solo el miedo era y es honesto. Esto no dura ni un día más, dice el reparador de ventanas. Y a mis poemas, ¿cuánto tiempo les queda? Los enfermos terminales están curados y los sanos están muriendo. Manía de carcomerlo todo tienen algunos animales. Esta madera fue cortada antes de tiempo, dice el reparador. Entrábamos y salíamos de otras vidas, de nosotros mismos. Oía la voz de mis muertos. Despiértate, ciérrate la vena, ciérrate. Los derrotados siempre hablamos de lo que hemos perdido o nos han arrancado, sobre lo que ocultaban los generales y doctores, y siempre supo el Comején. Y en el momento en que saqué el tambor, Günter Grass me dijo: no toques demasiado fuerte, aún seguimos durmiendo en alambradas. Los caídos. Un animal sin boca es como la mezcla que se hace entre la arcilla y un cuerpo agonizante. La boca ordenaba las ejecuciones en un país donde no existe. ¿Ante el dolor de qué? El hambre es un gran edificio que se desplaza durante la noche, dijo Thomas Transtomer. El cáncer es una pequeña célula que se desplaza silenciosamente en tu cuerpo, devorándolo todo como una larva, dijo Leimen Pérez. Y en el gran edificio, en la pequeña célula que es el hospital oncológico, todos entraban mirando las heridas ajenas, los tejidos ajenos, el cáncer ajeno, y todos salían sin mirar, como el ojo izquierdo de una mujer hermosa que tiene la muerte cosida en la pupila. Muchas gracias. No existe pena de muerte, existe pena de vida. Mutilados caminamos hacia la misma sombra. La verdad está en el suelo, pero nadie se atreve a levantarla, nos dicen unos niños uniformados. ¿Obedecen acaso a la voz del pueblo o a su propia voz?, se pregunta el otro prisionero bajo el mismo pedazo de cielo.
Este campo de exterminio no es distinto a otros campos de exterminio. El caramelo que vamos a cortar en 4 partes no es como el que cargan las hormigas para su agujero. ¿Ante el dolor de qué? El hambre es un gran edificio que se desplaza durante la noche, dijo Thomas Transtomer. El cáncer es una pequeña célula que se desplaza silenciosamente en tu cuerpo, devorándolo todo como una larva, dijo Leymen Pérez. Y en el gran edificio, en la pequeña célula que es el hospital oncológico, todos entraban mirando las heridas ajenas, los tejidos ajenos, el cáncer ajeno, y todos salían sin mirar, como el ojo izquierdo de una mujer hermosa que tiene la muerte cosida en la pupila. Muchas gracias. Hola, muy buenas. Agradecer la invitación por la lectura en este día tan especial dedicado a la poesía. Agradecer también la posibilidad de compartir el espacio con otros poetas y saludar a todas las personas que nos siguen. Mi nombre es Luis Manuel Pérez Boitel. Poema sobre un corazón tatuado. Eres insustituible, por eso está condenada a la soledad la vida que me diste. Pier Paolo Pasolini, eres providencial, madre mía, como la vida que llevo a cuestas, como un niño maldito que nadie quiere apostar por su sueño, por la creencia que puede ser diferente, por no jugar balompié los domingos y juntarse con otros chicos que deambulan por la ciudad haciendo grafitis a la noche, y así sales a la calle con el hijo que llevarás también a tu sepulcro, porque la vida sin ti resulta muy extraña. Mientras envejeces, yo voy muriendo contigo, y el olvido se hace una postal de fin de año, un ser sobreviviente a estas horas donde preparo un café para apostar por una felicidad que no tenemos, por un viandante que no ofrecerá ni santo ni seña de lo que sería el poema escrito en la pared para justificar tu nombre, tu dolor ante el cáncer que vimos pasar en la primavera y resultó tanto la dicha. El golpe de una parálisis que te cegó el ojo izquierdo, pero no esa fe tan inequívoca. Resultó que nos estábamos quedando ciegos, sin apostar por las ausencias, por lo que fuimos en el ayer, por perdonarnos uno al otro lo que no hicimos o no hablamos claro de una vez. ¿Qué marasmo se hace entre la vida y lo que pudiera sobrevivir a esta gravitación? Si te hago tantos regalos, ¿cómo podré quitarme este corazón tatuado de angustias y recuerdos cuando tu corazón ya no lata y seamos dos testigos de un pasado? Dos países distantes, dos sobrevivientes que nada tendrán que contar. Qué mirada tan inmensa podré hallar entre los años que todo lo pulveriza, que todo se lo lleva a otro reino y lo convierte en utópico y lejano, como esos mares que nos rondan, como esa ilusión de quererte abrazar cuando ya no podré hacerlo. Eres providencial, madre mía, por eso yo también suplico, parafraseando a Pier Paolo Pasolini, que condene a la más estricta soledad la vida que me diste, pero no te apartes ni un segundo de esa mirada incólume, donde soy ese niño que nunca se soltó de tus manos. Hola a todos, mi nombre es Israel Domínguez, soy poeta y traductor literario. Desde hace aproximadamente 30 años escribo poesía. He publicado varios poemarios y he colaborado en varias publicaciones con poemas, traducciones, reseñas y otros textos. Creo que la poesía es más que palabras, aun cuando las palabras sean uno de los vehículos para expresarla. La poesía es cualquier cosa, siempre y cuando alcance la dimensión necesaria para que trascienda en nuestras vidas. Es un inmenso placer para mí compartir con ustedes algunos de mis poemas. Caballos. Al lugar más íntimo del hombre llegan los caballos, allí donde todo es virgen y distinto. Aunque se dice que la noche es el instante propicio para que lleguen,
Solo basta que el hombre ahogue sus penumbras y esté dispuesto a descansar. Alguien pudiera confundirlos con el causante de tanta pesadilla, pero quienes han visto a los que duermen en paz aseguran que un caballo es portador de los orígenes más nobles. Imaginar un caballo es como imaginar a Dios. Dios es la hoja que cae lentamente sobre el agua, como el agua misma recibiendo a la hoja con toda mansedumbre. Pero Dios no es la hoja, la plenitud del agua, más bien es el instinto, la suavidad de la caída, la mansedumbre del recibimiento. Aparecen de golpe ante los ojos de quien ya mira en calma. La luz comienza a moverse como un pájaro al que han arrebatado su nido. El pájaro apenas mueve sus alas y no es pájaro sino tigre persiguiendo siluetas deliciosas. Salta el tigre y no es sino muchacha, detenida en la belleza de sus carnes. Y la muchacha será muchacha por segundos, y la pareja, pareja por segundos, y la ciudad por segundos. Hasta que súbito, como si alguien encendiera las luces de un cinematógrafo, el que miraba en calma comienza a ver claridad empañada. Una sombra la espera en cada instante. Sobre su verde se levanta la pira donde arden los cimientos. Del azul se hace la máscara con que la bestia burla a los guardianes del ensueño. En cada instante una sombra la espera de que la luz abandone su costumbre de iluminar los suaves corredores. Entonces el hombre no descansa. Ha confundido la luz con la claridad, el reposo con el simple hecho de cerrar los ojos, la paz con el silencioso paso de la bestia que acecha su descuido. Balón de capas torcidas. Mi hija monta su bicicleta aniquilada, modelo magnífico para que los infantes aprendan a volar y los adolescentes hagan sus malabares. Un niño de zapatos rotos se cruza con la vida que no le ofrece Dios en el mejor de los casos. Avanza con un cabo de puro enmohecido, burlando el mediocampo, la defensa, el guardameta. Niño que patea balón de capas torcidas y se cruza con mi hija bajo el sol de la tarde frente al apóstol y la mujer que rompe las cadenas. ¿Dónde está la mano que borre la diferencia? El tac-tac de la chancleta izquierda. Cuando mi madre arrastra su pierna, yo no me compadezco como el vecino que cumple con su deber de buen ciudadano. El dolor se encharca y el alma se cubre de limo. Cuando en la oscuridad del corredor imaginario mi madre camina y mientras avanza retumba el tac-tac de su chancleta izquierda, yo no me compadezco como el buen samaritano. Por mis conductos fluye un río de fuego y las paredes se estremecen revolviendo el ácido que se concentra en las articulaciones. Mi madre arrastra junto a su pierna el Alzheimer de mi abuela y yo no me compadezco como el espectador que se reconforta ante el show de la podredumbre ajena. Mi dolor es el dolor de César Vallejo. Hoy no sufro solamente. Mi madre arrastra junto a su pierna la tragedia de mi padre, la alegría estúpida de los enemigos, la indolencia, el marabú, y yo no me compadezco como un simple compañero. Rabia la sangre y de un manotazo tiro las miserias. Sin embargo, no siempre fue mi madre la angustia que hoy se me atraganta. Hubo un tiempo de epifanía inmarcesible, un aire fresco y saludable que inundaba la casa, un instante en que se creía en el amor como en casi todo, y era mi madre la línea parpadeante, la dulce ingenua idea de que nada se iba a acabar. Trato de conformarme, pero la conformidad es un cuchillo de doble filo. Trato de aceptar, y aunque sé que la vida siempre abre una puerta, poner la cabeza donde va el corazón es el hermoso traje de la sabiduría que ahora no me sirve. Si mi madre es el dolor permanente, también pudiera ser el único alivio a ese dolor. Veo a mi madre infatigable, dura como el quiebra hacha, acomodando al abadón de su cervical con la misma humildad con que un barentierra resiste un ciclón. Cuando está a punto de decir basta, hasta aquí, ya me cansé, el gesto se suaviza, cobra su rostro la dulzura habitual y convierte al Alzheimer en un niño pulcro y oloroso. Veo a mi madre arrancando los coágulos que se pegan a las hojas del mar Pacífico. La veo con los zapatos gastados, las manos limpias, mientras camina por el sendero de la gran marcha
y sostiene el peso de un ideal como quien soporte en sus brazos una pila de caña quemada. La veo sacrificarse, si es preciso, dejaría de existir para que su hijo vanidoso escriba versos que probablemente no cambien nada ni a nadie. Cuando mi madre arrastra su pierna, yo me pregunto, ¿de qué material están hechos los seres que arrastran el dolor con la misma paciencia con que ofrecen la vida? Discurso innecesario. Ningún discurso es suficiente para la despedida final. Si solo mencionamos las supuestas virtudes, estaremos negando la existencia de Abraxas. Nada es completamente yin como nada es completamente yang, exclamó un cocinero chino después de leer los 10 mandamientos. Aun siendo fieles al currículum vitae, permanecerá en silencio lo que en silencio ha sucedido. Preferiría que nadie hable y no haya intermitencia alguna. Caiga la tierra o selle en los espacios para reafirmar que un viaje termina, y acompañemos el dolor si en verdad hemos venido de los que realmente se despiden. Lego. Jugábamos Lego y armábamos casas. Con los bloques plásticos construimos una ciudad. Let God es una frase danesa que significa jugar bien. Para papá jugar bien es jugar correcto. Decía que mi hermano era muy inteligente porque jugaba bien. Yo en cambio era un desastre. Mis construcciones le parecían extrañas. A mi hermano le gustaban, pero temía perder su confianza. Un día amenazó con golpearme si seguía haciendo esas cosas raras. Boté algunas piezas y mi hermano lloró. Casa linda y carro del año, habla orgulloso de su hijo. A veces mi hermano aparece en Facebook con aquella cara triste, como si todavía le faltaran algunas piezas. A mí me faltan, pero sigo haciendo esas cosas raras que tanto le molestan a papá. Muchas gracias. Buenas, un placer extraordinario compartir esta ruta con excelentes poetas de muchos países hermanos en un día tan especial como el de la poesía. Leeré algunos poemas, la mayoría inéditos. Huidas. Mi padre vivía y moría en Cuba y me contó que un cohete ruso, la nariz del cohete ruso, olía las nalgas de Kennedy. Era chiste de campesinos, o más bien chiste para campesinos. Mi padre era miliciano en el año 61, 62, mientras dejaba escurrir su viaje a USA, porque creía que los cohetes simulaban las bocas absurdas de una guerra que ni él, ni tú, tampoco ellos, mucho menos yo, que escribo el poema, la comprenderíamos. Mi madre planchaba uniformes de milicias. Su padre huía de Franco, huía de los vientos de cambio que no eran vientos ni cambio. Como los cohetes rusos, muchas vidas eran simples y amenazaban con desvanecerse. Las vidas, igual a los cohetes rusos, atravesaban otros vientos más parecidos a lo que se veía allí, a uno y otro lado de un otoño excesivamente largo. El modo hámster. Vivía en Moscú, pero en su ferocidad era como si viviese encima de un tanque alemán, disparando a todas partes, con ganas de oler a sangre, oler a él mismo. Ruidos de feria. Después, años después, una loma de comunistas se disfrazaba y se metían a la fuerza de ingenuos vibrones a un palacio de invierno disfrazado de Navidad gringa. Después un Lenin disfrazado y un Trotsky disfrazado cenaban con poetas muertos. Lammatova era la cocinera, Yesenin, Babel, Bloch, Mayakovsky veían un partido del Spartak. Ninguno ganaba y todos eran muy felices. Crimen, castigo. El más universal de todos los cubanos es la perra laica, a quien conocí en un museo de cosas inservibles, en un país inservible, casi siempre en guerra. Mucho antes, mi padre le echaba huesos de revolución,
huesos de héroes que se negaba a comer. Llegaba un cosmonauta borracho y la azotaba por envidia, por rubor. Un cosmonauta es un oso de la taiga que habla poco y habla como en los libros malos. Llegaban los del Consomol y los estultos sin cartera y se ponían de furia porque laica era la más universal y al menos en mi casa, una vez al año, compartíamos huesos, compartíamos tristezas. Ya sabíamos que Cuba no quedaba en parte alguna, ya sabíamos de tierras anexadas para combates escritos en la Siberia que encontraba aquí, a 100 metros a la redonda. Algunos creen que pueden usar mártires como si fuesen libros, formas del más profundo desquiciamiento, ventanas a las cloacas. Era la perra de mi casa y no iba al Cosmo porque un barrilete ruso escupiera sobre perros callejeros, más limpio que todos los políticos, más viejos que todas las revoluciones. Laica no tenía enemigos, a no ser los míos, y eso iban, fusil en mano, a una cordillera o encima de los tanques. El más universal de todos los cubanos es Laica, que no quería ir a otro sitio que no fuese una mañana tranquila, sin la más mínima bandera en el aire. Peleando a favor, empujando un país como se empuja un carro de lechugas, como si fueran lo que inevitablemente son, una misma cosa. Marx vino en una cigüeña. La comunismo es una máquina en la que montan Rambot, luego pide bajarse, se baja a tiempo. En la comunisma viajan ositos del Cáucaso, Fiodor, el acordeonista, alemanes, cabeza dura, un agrimensor. A Verlaine no le va igual, entra a la máquina, envejece, no puede bajar. En la comunisma viajan coreanos silvestres, búlgaros en oscilación pura, gimnastas duplicados por el calor. La comunismo es una máquina que aprende de paradas insurgentes, encuentra a Poncio Pilatos, interpretado por Groucho Marx, y lo monta. Encuentra a franquistas tanquistas, a un argentino con cimitarra, a vándalos becados en París. En la comunismo viaja la cabeza de Lenin metida en un poema de John Forbes y hay una franja de polka que Trotsky y Stalin bailan juntos. Hay 100 kilos de dinamita, lo que significa que sería deshonesto digregarse a favor del enemigo. La comunismo es una máquina en la que montan Rimbaud y Verlaine. Uno no puede bajarse, el otro se baja a tiempo. Los troyanos se pasan para los tirios. Y vino Noé para que me fuera, dejara la isla, ahora que ya no había isla. Estaba en la marea y vino aquel intruso y en su balbuceo exprimió la cuenta salvadora, no siendo otra que la misma cuenta del primer día hasta acá. Los pequeños naufragios. Mi hijo se ha ido a Miami en una lancha que robaron sus amigos en un sitio casi inencontrable del norte o del sur. Aún así les han disparado a mi hijo, a sus amigos, quizás al aire, creen unos, quizás a ellos mismos. Mi hijo se ha ido a Miami atravesando selvas centroamericanas, alimentado por buitres de todas las aldeas, un ojo de buitre en cada una de las ganas de no quedarse lejos o cruzar un río que lleva ahogados igual a peces de ningún color. Mi hijo se ha ido a Miami escondido en el equipaje de algún turista que deja una isla como si dejara otra isla. Cuando vine a darme cuenta, ya mi hijo se había ido miles de veces, tantas que yo no podía contar las noches que me quedaba solo sin tener a quien hablarle de ese imaginario país donde los hijos duermen tranquilos en casa. Manual de limpieza. Mi amiga confiaba en los dragones mexicanos que por 4 pesos le harían un hueco a Moctezuma o una cantaleta a Juárez, pero no confiaba en recordarse a ella misma que los dragones mexicanos dormían en su misma casa, mataban con su mismo cuchillo. La novela del blasfemos. Como si nada hubiera pasado entre nosotros, fui donde Lenin
para que asaltásemos un departamento, tomáramos las armas, diéramos una arenga contra la propiedad del heroísmo que reparten los belicosos del viejo capitalismo y del nuevo comunismo, y Lenin me miró como si con él yo no hablase. Luego vino un bostezo suyo y al momento volvió a quedarse dormido. Los griegos a la derecha. Soy el obrero llamado Sísifo. La contradicción es que no soy el único llamado Sísifo. Todos arrastramos una misma piedra país. Cualquiera de nosotros ha hecho méritos para jurar. Cualquiera de nosotros puede desviar una piedra país. Eso no me asemeja a ellos. Eso no me distancia de ellos. Bienaventurados los que pueden levantar un país y después verlo caer. Platini versus Lech Yaszyn. No hay poesía que no saboree el universo ruso. Cero proteínas, la lentitud del lenguaje. No hay poesía que no amenace con devorarse a sí misma. Yo lo iba a creer, pero ahí entraba sin proponérselo un frase por las cuatro bandas. Para eso es que uno escribe, dijo, para no robarle a tu padre. O para anticiparte al trabajo de resistencia, dije yo. No hay poesía que en su principio no celebre deshacer sus pobres mantas. Si mi padre fuera francés o fuera ruso, le robaría igual. Los poemas deben recuperar ese enternecimiento. Muchas gracias. Saludos, soy Tanianaí Ramos González Azula, escritora y poeta puertorriqueña, y me alegra muchísimo poder coordinar junto con el poeta cubano Leymen Pérez y el poeta peruano Raúl Castañeda esta celebración por el Día Mundial de la Poesía. Hemos unido un grupo de poetas cubanos, peruanos y puertorriqueños para este momento, hoy 21 de marzo del 2023. Esperamos lo disfruten y que viva la poesía. Este camino tibio, húmedamente tibio, por donde pasa la lengua y moja la realidad más próxima y exige en la mirada del otro la entrega, el asombro y la pluralidad sonora de la existencia. Este camino, perfectamente femenino, que palpita en el labio del tiempo, sin duda, es la poesía. Compartiré del poemario Llueve el poema titulado No sé. No sé en qué mar te viste para derramar sobre mí tanta belleza. No sé qué hice para que embelezaras así las palabras ante el quejido perenne de la sombra que palpita en mi corazón. No sé si un golpe de ternura desgarró tu frente, encumbraste del océano caudales a una minuta. No sé en dónde, en qué lugar de esta espiral te atrapó la lumbre de un querer que yace encerrado en la arena. Solo advierto que si atraviesas este mar, verás cómo mis ojos acunan peces detrás de las estrellas. Lujuriosa. Hoy estoy lujuriosa, capaz de romper tu boca con mi lengua, de morder tus gemidos, de armar un piquete alrededor de tu cuerpo y escoltar mi vergüenza hasta el basural más cercano para despedirme de ella. Trágame, Júpiter, succiona mi grito indómito, saborea el pachulí que sudo, el romero que emanan mis huesos por ti. Corre antes de que me conviertan en gema, antes de que sea solo un farolillo de la cotidianidad y las cosas, o de que el mar Caribe me abduzca y no quede ni mi sombra. Hoy estoy en la zafra de mi ser. No me importa romper noches, pelar caña o ser el entrenudo por donde te deslizas. Da igual, tallo, hierba, flor o colosal cañamelar. Ramifícate. Puede que esta noche esté más dulce que nunca.
Aquí siempre me llueve. Aquí los ojos se pudren desde el párpado. El aliento se alimenta de piel, de labios sin besos que imitan siglos amortajados. Y los dientes son esculturas para quien el beso negó. Llueve. Aquí siempre me llueve. Llueven pedazos de viento que caen y cortan la vista. Llueven las preguntas que matan las cejas. Llueven respuestas condenando el laberinto. Y sabes que seguirán lloviendo espinas delgadas que cortan la sangre casi como un viento. Y tu voz. Aquí llueve más abajo. Me entierro con cada susto. Me hundo. Y las manos son tuyas. Haz que abandonen el lodo que se alimenta de mis restos. Sé que allí también llueve. A veces pedazos de pista, besos autistas y mis respuestas sin lógica. Sé que te llueve. Te llueven mis dedos que tocaron mi boca sin piel, mi aliento asfixiado, las palabras que aquí llueven. Te llueve mi sudor reciclado, único intento de empaparte en algún lugar lejos de la salida, que sé que te llueve. Te llueve de mí un calor y partículas de la vida que cultivé y ahora destruyo. Así aseguro lloverme en tus poros sin que temas contaminar la belleza que te llueve y los besos sin dueño que regalas que me llueven. Aquí siempre llueve y lo muerto de los ojos y tú me llueves de maldición de caer. Hola, mi nombre es Rubis Camacho, escritora puertorriqueña, y voy a compartir con ustedes algunos poemas del poemario Cuando mira la medusa, recientemente publicado. El primer poema se titula Otro animal. Ser otro animal, un animal menos dosificado. Desplazarme desnuda en una piel bruñida, apretada de manchas, pelusas, rayas, plumas, caparazones, escamas, pliegues. Seleccionar a un macho y copular indiferente a las miradas. Menstruar una línea roja bajo el rabo y oler a distancia el sexo de las guayabas, reposar las tetas abrumadas de leche sobre el lomo de un árbol, parir en una calle 10 o 12 criaturas y expulsar rosas como placentas ciegas, trotar en una enorme garganta, vibrar dentro de una carne puramente lasciva, voltear al silbo de un viejo caminero, o correr junto a un tren que en asquerosa jaula se lleva a mis hermanas. Ser otro animal, un animal que en belfo y colmillo lama pezuñas y destroce violetas, que en inesperado giro se atreva al tejado o bajo la centella de la noche estrellada, Alicia Alonso en 4 patas se poliniza en danza con la luz de Van Gogh, gimiendo, orgasmando. Otro animal, una fiera de ojos brillantes que frente al mar, sobre el mar o bajo el mar, hable con Dios. Y frente a Dios, lea los versos satánicos de Salman Rushdie. Del nacimiento de la medusa. Creo que me volví medusa una mañana. Me cansé del sin vivir, yo la antimedusa, y a mi cuerpo como a Gregorio Samsa le nació la dureza, y escuché en el silencio el rugir de mis huesos. Reducidos a anillos fueron mis huesos,
y necesité la corteza avinagrada del polvo del camino. Mis cabellos se alzaron en la luz de una ventana y un hilo de sangre, solo uno, quedó en mi lengua bífida. Ni siquiera un beso aniquiló el veneno. Solo de esta criatura tengo hoy memoria. Y cuando le preguntan, se atreve a confesar el horror de lo humano. Poema de Medusa a Medusa. Bestia nocturnal, calle mojada, asperjas la brea con mi tristeza rota. Las víboras de tu cabeza aún cantan, aún sueñan, más allá del muro de mi frente. Un pájaro de ojos bellos nos ronda a la distancia. La ciudad es un tornado de cemento y voy tras una carne que nos evoque mordidas de bocas y salivas. ¿Imaginas lo que hubiésemos sido con un poco de suerte? ¿Imaginas tú y yo desnudas sobre el copo de la noche con los torsos abundantes bailando jazz en el puerto? ¿Imaginas tú y yo peinándonos el cabello con las bocas abiertas como dos lagartas enamoradas? ¿Nos imaginas escribiendo un poema sin adverbios bajo un sol de marzo que no le importe a nadie? ¿Nos imaginas tejiendo una manta sobre los cuerpos oscuros de las mujeres de Malcua? Nos hubiéramos alejado de la muerte leyendo a Lezama y hubiésemos visto la mano que, dicen, guía a los marineros en las noches de borrasca. Muchas gracias. Saludo a los poetas cubanos, poetas peruanos y peruanas, y a los puertorriqueños y puertorriqueñas que participan en esta lectura. Voy a leer unos poemas de un libro inédito. El pie en la calle es el título. El primer poema dice así: narrar la ciudad es necesario para poder mirarla. Caminarla es colocar su ser al alcance del entendimiento. Entrar en ella requiere más. Es caminar y hurgar la pisada. Es mirar y escudriñar el ojo. Es oírla y abrir el sonido al tacto de la voz. Entrar en la ciudad es sobre todo dialogar con la mano, caminar su hacer y dejar pasar la imaginación por sus secretos de mayor resistencia. Es entrar por su silencio y conocer su deformación. Es dejar la voz abrirse sin temor a lo invisible, al destino más oculto del silencio. Segundo poema dice así: la ciudad es un tejido visible e invisible de tiempos. Tiene la memoria uncida a la desfiguración, si ha sido intervenida. Si otro país inscribe en ella su poder y ha intentado imponer su silencio en el decir, mas la sangre en la ciudad, cuando toca el silencio, no se seca. El recuerdo vive enlazado con la piedra de sus monumentos y borrado en el olvido de sus moradores. Aquí la ciudad sepultó los caminos y sembró calles, expandió su cuerpo borrando las rutas de los relatos comunitarios, importando la velocidad del tiempo así como importaba sus alimentos, y dejó de sentir, como dejó de saber y entender que su expansión no respondía a un impulso de la tierra, al relato vegetal de sus bosques, al ritmo del agua cantando por sus ríos. El diario vivir en la ciudad se hizo migajas, alimentó su insomnio en la utopía breve de las fábricas, encapsuló la vida en el consumo y vio crecer la salvaje soledad en sus espejos. Hoy en la ciudad el país puede verse desnudo, puede ver su crisis caminarle el día y la noche, puede cuestionar la historia en sus disfraces y salir a la calle y hacer suya la crisis y preguntar cómo se entra en la ciudad con paso propio. Otro poema es: el afuera en la ciudad presiona al ser de adentro y la violencia acaricia su figura. Camino con el pie en la calle para mirar en mí
entrenar el ojo en la visión del conocer y del sentir, dar la mano a lo que el tiempo exige. El exterior sin aire de persona provoca mi formación interna de persona. Le dona el aire vivo a mi voz, la carne del sonido. Su exterior interno habitable me permite viajar, configurar el ser de la ciudad que piso y soy, que quiero ser, indagando la violencia impersonal que me presiona y me habita desde afuera. La ciudad me abre su exterior, me obliga a entrar si quiero ser, esconde el fuera que limita su poder interno, lo ahoga si cada día reproduce su ser de otro, si cada día se vacía en un lugar ajeno. Si el fuera de la ciudad obliga el ritmo de su adentro, entonces ella mora en su adentro como una ausencia viva, como un olvido que implacable se repite, pieza ausente que le habla a su fragmento. Y otro poema dice: hilo sobre hilo, tejiendo no sé cómo una hoja de papel sobre otra hoja, un nuevo aprendizaje me convoca y me exige la niñez para abordarlo. ¿Cómo leer la lluvia rota o el olvido? ¿Cómo trabajar la memoria necesaria o colocar el sueño de un poema sobre otro que va despierto? Caminar hacia adentro del dolor requiere un cuerpo heterogéneo. Su riego de ojo, ¿cómo aclimatarlo acá en la lengua? Cómo el sabor del son despliega su saber mientras la lengua baila húmeda por el oído. Cómo se descompone la voz y lo viejo se desintegra en la cercanía de una nueva sed de habla, en el difícil presagio de la terca semilla, con el tiempo alojado en la imaginación. El temblor del bosque en la luz caída nos obliga a ejercer el pensamiento, nos obliga a abrir la plaza pública en el yo, a expandir el cielo de su ojo, a mirar sus raíces, las raíces de las imágenes. El labio amoratado del sol derrama su luz cenicienta, la deja caer por el tejido suelto y múltiple de un decir que ya no puede hacer la voz como una isla, porque un plural la asedia y la cuestiona y deja expuesta en sus preguntas la vieja historia niñada, cargada de utopía, en el lento merodeo de la palabra, en el ojal del ritmo, ese párpado sonoro, blanda quilla, embarcación de aire colectivo, con el dibujo del viaje por la crisis del agua. En el cristal movible del líquido del ritmo, del nuevo ser sonoro y su paisaje, cruje en su tiempo una larga despedida. La juventud inventa la anarquía de sus rostros y escandaliza a los expropiadores del futuro. Por la lengua estirada como un arco de luz, la palabra viaja como un barco y se acurruca en la antigua historia del astuto silencio, donde la ira de las mujeres cambian el orden y el destino de las piedras y las flores. No se puede rendir el amanecer ni la belleza. No se puede evitar que las cosas cambien de sitio. El estallido de valores carcomidos es inevitable ante la nueva rebeldía. El canto ampliado viene cargado de lo disímil, y la vida libre acorrala la opresión, busca en el alba la agonía del rocío, lo pequeño del mundo, los pliegues donde el tiempo se amotina, para dejarle un poco de amanecer a las nuevas hijas de la ira. El quinto poema dice así: no hay nada más terrible que una voz cuando no busca nada. Una voz satisfecha es la muerte del poema. Hoy vibra la juventud mensajera de la poesía. Es la poesía viva afirmando su semejanza con el cielo. Mujeres y hombres abren sus posibilidades, rompen los pronombres limitados, quiebran el lenguaje con la irreverencia del deseo de ser todo lo que se pueda hacer en una ciudad hecha con la fuerza hospitalaria de sus manos. La muerte se apodera de la vida cuando la vida solo acaricia límites, cuando ha perdido su distancia interior, cuando el tú está vacío porque solo es un espejo del yo agobiado en el consumo, cuando no se deja caer como agua viva sobre ese atardecer que da su sombra múltiple y toca la piel del corrugado espacio con su ritmo y apura el rumor interno de la imagen y mira la huella perdurable del invisible oleaje del sonido, cuerpo inventado como una luna adicta al ritmo terrestre de la aurora. Toco la voz como se toca un cuerpo y toco un cuerpo como se toca una ciudad, porque de un cuerpo siempre nacen muchos cuerpos y la prohibición se ve obligada a retroceder. El amor surge y camina como un río y saboreo su miel comunitaria. Simulando el vacío, mi palabra se desliza por la calle, quiere interrogar la prisa, tocar el pétalo intranquilo del espacio y dejar su estela entre los adoquines. Viajo por ella, viajo y me deslumbro.
Y el último, breve, ella me pide la palabra, él me pide la palabra, ella se cansó de pedir y me exige la palabra. También me exige una nueva geografía del corazón. No queda más opción. Entrar en la ciudad exige reconstruirme. Muchas gracias por permitirme la participación en este programa. Buenas noches, mi nombre es Raúl Castañeda, poeta peruano. Fungí de coordinador del Grupo Perú, el cual lo conforman poetas de la talla de Carmen Ollé, Roger Santibáñez y Oscar Mimache, los cuales se adherieron a esta iniciativa de grabar un video para celebrar a la poesía, el Día de la Poesía. Para esto tengo que agradecer la colaboración de la poeta puertorriqueña Tania Ramos y del poeta cubano Leimen Pérez. Muchas gracias. Un hombre frío, un disparo a mansalva como la masa de agua salada descubierta bajo el hielo en Marte, los saltadores base, un bosque conífero, un kayak volcado sobre un ave aturdida, como tinajas donde el sol brilla deformado contra la mano que empuña el hacha, como un atentado que revuela sus huesos. Tus ojos, oscuras sombras sobre el patio de los naranjos, enrostrado umbral de la mezquita, donde el viejo árbol de sicomoro descansa en las ramas de ahogadas lámparas, acantilados costeros, espacios donde el autillo caza, más abajo, en sus doradas láminas, bajo la arena, habita la espinela negra de todo incendio. Y un tercer poema, Torre Barroca, un acantilado, un caudal de amarillos contornos donde la luz busca el reverso del cristal convertido en tela. La isla se cubre de escombros, es escombro. Y en los intersticios, volcados mares brillan como clavel saltado. Más alto el verso, sol bajo el látigo. Sumerges tus manos como la ardiente semilla que nada en la estrella. Y por último, un poema dedicado a Kim Ki-duk, el director coreano. Kim Ki-duk. Pretérito, el café volcado en la boca de un pez. La granizada rama, el cincel en cielo encogido, la destreza flotando incrustada en un hilo, la corrupta estrella que atraviesas por la rajadura de una empedrada botella sin pulso. Gracias. Gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bueno, quiero compartir con ustedes uno de los poemas que se ha vuelto mi favorito del libro Jardín Mecánico, que salió justamente el año pasado, el 2022, por Vallejo & Company. Es un libro de la sección Los frutos del Edén. No tiene título, pero tiene un epígrafe, que es de Ray Bradbury, uno de mis autores favoritos de ciencia ficción, que dice así: todas las mañanas salto de la cama y piso una mina. La mina soy yo. Ray Bradbury. Hay un campo de terror absoluto y me rodea, después de cada amanecer. La mañana se abre como un enorme coto de caza. Los zorros bajan de sus guaridas, me observan y esperan el momento que diga basta para caer sobre el festín. Pero mis oraciones y este callado me acompañan hasta el final de mis campos llenos de trigo.
esperan que dé cuenta de sus pequeñas botas doradas, para así entrar en la nostalgia de la mujer que dejé en sueños. Abel, el pequeño gusano, la había robado del lecho y la rodeó de cera para que nunca más la vea. Ese día, el cielo lo santificó con el arco iris. El sol, como tambor que emite ecos, me despierta y veo que las huellas de los zorros están cada vez más cerca. La cosecha es buena y los tótems funcionan cuando uno los sueña. Los zorros ahora son mujeres, se acercan con lascivia, van a elaborar la cosecha y mi carne. Dios, ¿por qué el amanecer? Hola, soy Mario Pera, poeta peruano, vivo en Valencia, España, y quiero agradecerle a la Universidad de Puerto Rico y al Centro Lingüístico por la invitación a compartir con ustedes unos poemas. El primero se titula El Fakir, escape final de Benarés. Te he seguido, muerte, con el galope del viento, he expelido de mi cuerpo cada hálito de vida, a través de los poros forjados en mi carne, tras largos días recostado sobre una cama de clavos. Te he seguido, muerte, conjurando el dolor y abandonando mi cuerpo, muy lejos de donde nací, en un viejo acuario de aguas espejadas y peces de cristal. Seguiré con unos fragmentos de un poema río titulado Y habrá fuego cayendo a nuestro alrededor. Los fragmentos son los siguientes. Es menos clara la mañana cuando uno despierta, es menos negra la noche en la que no se sueña, nada ocurre, repite y no entiende, que la vida ala de la tristeza como un buey obcecado, pasa, fluye y no se escucha, como la putrefacción de la sangre se desliza a través de mis últimas raíces. Y diré que me iba, que me voy hacia abajo, hacia mi cabeza o mi corazón, la casa de mi padre, espiral quebrado donde el tiempo es incluso tarde para el tiempo, y eso nunca fue tan cierto como ahora. Poesía, tierra en la tierra, llaga en la lengua. ¿Qué busco allí abajo? ¿Más abajo? ¿Qué busco? La materia, el origen. ¿Qué nombre viene de ti con ese hálito asesino? Padre César, Padre Adán, Padre Westphalen, todos en el vacío del otro, en la humedad del único grito que late en su centro, sin embargo, el mismo barro imposible que se seca como el hedor de un sol eterno que cava su calor apretado en mi frente. Poesía, yeso quebrado, cera que se alarga. 4 estaciones vienen lanzadas desde el cielo, sin lluvia. Fuego en las raíces de la tierra, la eternidad, el canto y el eructo en la panza del cuervo, como el frescor que nos cela en el acantilado de un último sueño. Poesía, ejercicio que no entiende la lengua de los hombres, carne que se pierde en el calor de otros días y forma la necesidad, el grávido afán de perderse conmigo y guardarse con prisa en la noche para fluir como viejo cauce, engullido por la tierra con miles de velocidades y piernas que corren por las calles y acequias. Aceite que arde en los malecones, en las hojas de los árboles y en la mano del hombre que coge la sombra de la muchacha y baila, sin ropa ni fracaso, sobre sí misma y sus extremidades, sobre la estela de un dardo clavado en la ingle, laberinto que no para de crecer. Ahora leeré un último poema. Este poema no tiene título. Ovarios, calor, pendencia, tanto qué será de mí. Eriza, dar 1 y 0. Furioso, acepto este convite a oberturar los pies de Vallejo, su costado todavía. Poner al infinito la obrería silente de mi otredad para emplumar su caos y lavar mi alma, doblada izquierda de la pena, de golpe, ha de girar en mí su hemiocardio hasta traspasar la sábana y eludir su última piedra.
rumbo. Evito la ausencia carnívora multiplicando las calles bajo mis pies. Me sé la edad, el dolor del basalto que adoquina la huella. Fondeo la yunta, tramonto de veras, lontano caigo a tierra. Soy nudo. Doblo las esquinas de la herida, paso, otra vez pasado, temprano, vida a medias, cóncava calle aquella, heroico azote mío. Han sido lo menos, muy poco, función del careo, nadie hubo oído el grito. La oscuridad de la celda entre la barreta y la mañana va. Cuando en la calle no hay más donde bajar y deletrea a chorros la saliva desde puentes, antemañanar la paz en los disparos. Ahora, heme filo todavía, adentrado en las calles y en la carne, sin novedad apenas, heme cobrando los silencios, las quebradas pólvoras, bajos de 2021. Muchas gracias. Hola a todos, amigos. Feliz Día de la Poesía. Reciban un cálido saludo desde la Biblioteca Girondo Huidobro Vallejo de la Pacheta de Maranga en Lima, Perú. Los saluda también Leoncio, el guardián de los libros, y quiero compartir con ustedes de mi libro Viaje a la lengua del puerco espín, el poema titulado Inicio, para Mar. Tiene 4 citas que me permitirán leerlas. Una es de Guamán Poma de Ayala, un cronista indígena. Ves aquí el mundo al revés. El otro es de un narrador venezolano, Luis Brito García, que dice: en este pueblo nunca ha pasado nada. Esas historias que alguna vez me has oído contar son inventadas. La otra es de Mario Benedetti, el poeta uruguayo. No puede ser. Esta ciudad es de mentira. Y por último, del poeta peruano José Serna, Lima 2. Si caminas una calle descuidado, puedes perderte y, con los pies cansados, encontrarte a ti mismo. ¿Cómo seguir entre los recodos, con mi cara larga y con mi perro en brazos? ¿Cómo seguirte por los rebordes sin caerme, haciendo amagues entre los dientes de vidrio y así lograr el equilibrio justo? ¿Cómo perseguirte entre los cordeles y los saltillos y enderezar las paredes en que te ventiscas? ¿Cómo saber las rendijas, los recovecos, para descubrirte blanca en el algodón de los árboles? ¿Cómo escucharte la vieja madrina o la tía desolada, la soledad del niño que duerme fuera de sí, la luz amarilla de las lámparas, los magos que inventan los parques por las noches, la cadena de historias que nos atan como cuentas? Nunca oímos de la calle, ni de las mujeres que lavan sus riberas, ni de los montes de desechos que nos nublan la vista. Solo hemos guardado cicatrices, apilándolas como piedras preciosas, cáscara sobre cáscara para el postre de la tarde. En este cerco no hay jardines, ni macetas, ni hay pavimentos de espejo, solo baldazos de lejía que endurecen la tierra, solo un cerro de cristales que nos desdoble el viento, la noche que baila en los cilindros con sueño de naranja, este sol que nos seca a mediodía, ese portón que nos separa del aire. Tú acaricias la barba donde albergo avenidas y tu dedo corta un camino entre mis costillas hasta mi centro. Y entonces te escucho de ojos abiertos, pues la suciedad no tuvo tiempo de asediar mis párpados. Y me hablas de ese hotel allá, de lunas negras, de la gente a la salida de los cines, del metal que se acarrea en los bolsillos, del desfiladero de pisos que encajonan los jirones. Mis piernas se detienen en tu voz y me asombran los zumbidos de otras voces que en las pistas paralelas me contaban sus historias. ¿Has visto al humo expandirse en el corazón de los tubos? ¿Has caminado la antesala de resortes, las oscuras cavernas de los rayos X?
¿Te arrastraste enferma en agonía hasta el teléfono? ¿Conoces los traqueteos del pulso o el calibre de los muertos? Creo que entiendo cuando me hablas de ascensores. Siempre me atrajeron los techos, como a un suicida. Cuéntale a los otros la bruma del precipicio, la cremallera de las puertas o la simpleza del hábito. Tráeme la calle que baja la muralla. Deja los camiones y los acueductos, las risas llenas de zanjas o el grito de los frenos sobre tu espalda. Ven. Y que tus palabras se mezclen con mis ojos, para que tú también te oscurezcas con la noche, para que si prendemos fuego al cerco no nos quememos, Maruja, porque es necesario terminar con los lavaderos de hormiga, con las madrugadas de lino, con los marcapasos de hierro, y encontrar la verdadera historia entre las luces invernales, aunque ahora solo vengan con nosotros el viejo comprobotellas arrastrando su triciclo, el afilador de cuchillos con su pífano de infancia, o quizás mi tío loco, bailoteando el tren borracho. Ven, y caminemos sobre los desmontes, por las paredes traseras de las fábricas, hacia los traspatios tranviarios que abandonaron sus rieles, hacia los postes telegráficos que se pierden por el puerto, hacia los pueblos que crecen adolescentes sus umbrales junto a la sequía ribeteada de asfalto que tú y yo recordamos, caminando entre la neblina, hacia la inmensa armadura de ladrillos rojos o barras metálicas o papel periódico, porque hace mucho que no estamos locos, porque el mundo vive y nos llama desde dentro, porque esta ciudad es de verdad, Maruja, o quizás es de mentira. Y entonces está bien que nos hayamos escapado. Gracias a la invitación de la poeta Tania Ramos Azula, voy a leer unos poemas, 4 breves cantos de una serie denominada Alana. 1. En el desierto, una soledad de mí. Me persigue el viento. Se va sin mí. No me deja sino canta una canción para ti. Pero así, no sé. Baila la brisna enmielada de ti. Es una especie de luz que no se vence, que se alza la falda verde y celeste de la noche inicial. Es un fresco borde curvo en la porción inferior. Dame esa mirada de espaldas. Siente cómo aprietas la entrada al movimiento de tu ritmo. Alcanza la planicie dulcificada donde nadie sabe nada sino el sabor simétrico del encuentro nocturno. Desde el cielo de la sombra salta la leche impulsada por la mágica sonrisa que deshace mi muerte y la torna diurna como la Virgen añorando la adoración de su mascarada. 2. Vuela ahora la memoria por el tiempo ordenado en secuencias infinitas. Las poses reverberantes alunizan aparentemente afines a la decisión de sus ansiedades. Hay caricias imposibles que se juntan en el pináculo de la inmaculada transposición de cantos decantados al son de tus deseos religados, símil del sentido afán para solaz del miocardio. Habrá una forma inscrita sobre el meditado sino de amorcillos sin cesar, desplazando ofrecidos enigmáticos decires, aproximados a la inocencia santa de tu milagrosa reunión. Ahí estarán el pensamiento y el estornino recogidos en la canción que yo te escribo, porque de ti recibo estos versos en el regazo de la Virgen postada. 3. Para el amor se tiene que abrir el corazón. No hay otra válvula de escape al síndrome de la realidad.
una soledad unida sin mácula ni tiempo ido, sino el mundo a salto de mata. Ese es el amor que nos rodea cuando se producen los encuentros, aquellos tuyos y míos en el recuerdo de lo que recordamos cada mañana al sonar el timbre telefónico. Amante que se ama hasta hacerlo por la luz azulada, curvada en la hermosura de la Virgen, apretado hueco tomado por instinto, distinto a todo lo que existe. Lo que tú eres, eso es. Veo el obstáculo del ósculo cimbreante cercándonos, aunque está parada y excitada. Su cintura se enerva siempre que me espera, en su hornacina fina de la brisa plácida, toqueteando su cabello virginal. Y 4. Quería vivir nomás, sentir el oleaje del mar frente a la memoria de ti. Seguro el color del mediodía sin ti. No hay nada que hacer. Soñar quizá para tener ese volumen de las olas frescas, sonoras. Una luz me fusiona contigo. Se me abalanza la nada en el filo del agua. Ambientas mi muerte, magnánima y dulce. Te ríes con tu dentadura pulcra y me sacas de la profundidad marina. Ya eres tú. Tienes la grandeza de la Virgen. No pares. Sigue llevando este mástil en la mano. ¿Y yo qué soy? Me dices en la cresta de la flor que yo te di, para que el espectáculo del mundo sea el ritmo de esta canción. Blanco delicioso, te da la forma que yo más amo. Así me das, me paseas por esas callecitas y saciamos el ansia, hacemos un radiante e intransferible presente. Gracias, muchas gracias. Tener 30 años no cambia nada, salvo aproximarse al ataque cardíaco o al vaciado uterino. Dolencias al margen, nuestros intestinos fluyen y cambia del ser a la nada. He vuelto a despertar en Lima, a ser una mujer que va midiendo su talla en las vitrinas, como muchas preocupada por el vaivén de su culo transparente. Lima es una ciudad como yo, una utopía de mujer. Son millas las que me separan de Lima, reducidas a solo 24 horas de avión, como una vida se reduce a una sola crema o a una sola visión del paraíso. ¿Por qué describo este placer agrio al amanecer? Tengo 30 años, la edad del estrés. Mi vagina se llena de hongos como consecuencia del primer parto. Este verano se repleta de espaldas tostadas en el Mediterráneo. El color del mar es tan verde como mi lírica, verde de bella subdesarrollada. ¿Por qué el psicoanálisis olvida el problema de ser o no ser, gorda, pequeña, imberbe, velluda, transparente, raquítica, ojerosa? Del botín que es la cultura, me pregunto por el destino. ¿Por qué Genet y no Sarracín? ¿O Cohn-Bendit, Duschke, Ulrike? Y no las pequeñas militantes que iluminaban mis aburridas clases en la U. Elsa, Margarita, Cira. Marx aromaba en sus carteras como retamas frescas. Qué bellas están ahora, calladas y marchitas. No conozco la teoría del reflejo. Fui masoquista, a solas gozadora del llanto en el espejo del WC, antes que la muerte de la familia nos diera al alcance. La desnudez de los senos, la obscenidad del sexo, tienen la virtud de operar aquello con lo que de niña no has podido más que soñar sin poder hacer nada. Bataille. Margarita, Elsa, Cira se perdían en la avenida Venezuela y colocaban carteles en la noche sobre paredes musgosas. De día interrumpían las clases de metafísica con rabia y aplaudíamos esos cabellos sudorosos y negros sobre la espalda. El que más se lava es el que más apesta. Como los buenos olores son testimonio de una mala conciencia, como el grito es la figura de la timidez. Hoteles de Lima. En ellos la ciudad se pulveriza mediante el silencio inventor de palabras, y como la lluvia que ahora cae sobre Menorca, son solo instantes.
losas empotradas en paredes metálicas sin luz, estudiantes igual a habitaciones inmundas, lavabos más amasijo de pelos y residuos de grasa, llegan hasta mí para impugnar esta limpieza que me somete maniáticamente. Despierto y me levanto de un catre viejo. Estoy inclinada en el WC, el culo suspendido. He venido del brazo de mi compañero de clase por un solo motivo, buscando a Cira, a Elsa, a Margarita. La militancia no es una casa vieja del Rímac, pobre o hedionda, y aquí sin espejos ni tazas de mayólica aguantas las ganas de orinar o revientas. La impotencia es silenciosa y corta el flujo. La lluvia cae sobre el espacio abierto del jardín y estás dentro, bajo el cobertor, en brazos de la mística. El infeliz muere en la esquina rosada. Gritan los pájaros fruteros violados. ¿Dónde está el peso mayor del estar allí? ¿En el estar o en el allí? En el allí, que sería preferible llamar un aquí, ¿debo buscar primeramente mi ser? Bachelard. Pues aquí estás tú, hoteles de madrugada, bañador, caminando en el azul metálico de una calle desierta. Regresas y ventoseas en tu lecho, y otra vez aquí, allí, igual viento, Molotov, pezuña del poli. Margarita, Elsa, Cira, esta frase se cansa de evocarlas.